Ja się tak zebrała na odwagę, O, tak co by i ci, i wam, słuchaczom i oglądaczom opowiedzieć jedna historia, a mnie zawsze nerwują takie zdarzenia, czemu to mnie spotyka, jak ja mechanik, ścisłowiec i mnie się takie rzeczy przytrafiają. I to jest historia, co ja bym chciała od Ciebie usłyszeć, co Ty o tym sądzisz. Bo to było tak, jak mój chłop umarł, no to ja tam już na ten cmentarz jeździła, garnirowała mu ten grób rozmaitymi gałęziami i jak ja sobie coś tak przyrzekna, to to musi być. Nie mam auta, jeździła na kole i wtedy założyła, że w tym dniu o godzinie 14 pojada na ten cmentarz i tam wymienia te gałęzie choiny. Loło tak strasznie, że nikt normalny nie powinien o tej porze i bez paryzola wyłalić z domu, a ja wsiadła na koło, no to paryzola rzek nie miała i zajechała na ten cmentarz, a tam je ta kobudka idzie kupić te gałęzie. No i tak się stało, że akurat tych gałęzi nie było. No i pani mi dała takie nie jodły, czy co te ze świerku, no takie sosny, jeszcze takie obleciane i jeszcze mi dość sporo za to skasowała. No i ja nadali, ten grób tego mojego chłopa jest tak dość daleko na takiej dalszej kwaterze żywej duszy, żywej, i to jest istotne. Przejeżdżała koło Hasioka i patrzyła, dziwała się, czy tam je próżno, co bym mogła wyciepać to, co jest na tym Hasioku, także na ten Hasiok, że się dziwała. Zajechała na ten grób, pościągała te apfale, położyła ta choina i padł do tego grobu, do tego mojego chłopeczka, że no niestety nie da za długo poleje, już jak jest mokro i okropnie. I ta choina jest taką byle jaką, bo inkszej nie mieli, nie? Jedna zdrowaśka i pitą nazot. I jada nazot wedle tego Hasioka, a tam wedle tego, czyli mnie nie było wedle tego Hasioka 10 minut. Ściągła choina, położyła nowo, jedna zdrowaśka, żywej duszy, ja się jeszcze oglądała, bo się bała, nie? Na cmentarzu, No tak. że żywych ludzi trzeba się bać. I wedle tego Hasioka stoją dwie takie gałęzie z jodły syberyjskiej. Tyle co choby ucięte, na nich była jeszcze żywica, tak jakby ktoś no to postawił, ale taką gałęź, ona tak w sklepie kosztowała 15-20 zł, ona nie była przez ten deszcz zmoczona, ona była tak, aby ktoś uciął, postawił, no jak Hasiok, no to się mogła wziąć, ja się pooglądała, czy komuś to nie zbywało z tymi gałęziami, nie? Miała takie nożyczki do tego, no wzięła te gałęzie, wróciła się, wyciepła te szpetne i że te piękne pocięła, położyła, no ale mnie to nurtowało. Dalej, że patrzyła z tego koła, nie, czy to tam ktośik akurat może, nie wzięła z Hasioka. No i potem zmieniła drogę, nie jechała koło tej budki, no tam, to jest taka druga droga, jakaś są posesje, bo to może ktośik mu taką jodła syberyjską i uciął te gałęzie i mu nie chciałeś do Hasioka usiadł, no to u nas na cmentarzu. I przedstaw się, że tam nie rosną jodły syberyjskie, a co jest, to zdarzenie miało miejsce 18 roków temu nazad i co jest na cmentarzu, a jeżeli często, to ja zawsze robiła okręgi, czy kajsik nie rośnie jodła syberyjsko. Nie. Ona była piękno, świeżo, tyle co ułamano, dwie gałęzie, pachnąco, żywica była na tym, że się przykleiła i skąd się one wzięły? Podług Ciebie? Wiesz co, ja myślę, że no, mogłybyśmy tu podać bardzo niesamowite wyjaśnienia tej historii. No podaj, no A, podaj. no wiesz, no, wszystko jest możliwe, a wola człowieka jest bezmierna. Przecież mówi się, wola ludzka w góry przenosi, to co dopiero dwie gałązki jodły syberyjskiej. Ale myślę, że po prostu to jest też wielka zagadka synergii naszego życia.
tych pewnych sytuacji, rzeczy, przedmiotów, ludzi, którzy pojawiają się w najbardziej, kiedy tego potrzebujemy, lub co ciekawe, kiedy o nich mówimy. Wczoraj zadzwoniłaś do mnie akurat w momencie, mówiłam Ci, jak mojemu mężowi puszczałam Twój odcinek z Buffeya, bo chciałam pokazać. Bo się boisz, że są zażnymy, ja? Nie, no ciekaw był po prostu, ciekaw, zwykła męska ciekawość. W każdym razie akurat wtedy i tak, zastanów się, ile razy w życiu tak jest, że mówi się, przyciągnąłem kogoś A myślami. ja tak bym pożył, ja tak bym z rzeczami, ludźmi, ale te gałęzie to były takie no za 10-15 minut. Kochana, umówmy się, że ta gałęzie to nie był jeszcze szczyt Twoich możliwości. I przyciągniesz jeszcze nie takie rzeczy w odpowiednim czasie i w odpowiednim miejscu. No już mu mało tego czasu. Toż wiecie, Ty nie wiesz, ile masz czasu i się nie i tutaj wiesz, tylko jeden, ten co nad Ja. nami. Ona tak kokietuje. Ja, to jest taka kokieterka nasza. czyli wola, taką wiara, nie wiara, taką dziecięcą, bycie jako dzieci. Bycie jako dzieci, a będzie Wam dane. No, to już zaproszamy na dalsze odcinki.